mai Tabacakacaka, Qaqa e Nabua. Cavuta tiko na vakavinavinaka ni rawa ni donu na madigi me mai vakaitavi ena nodatou itikotiko ni lotu ena yakavi nikua. Marautaka na nodra cabe yani na iliuliu ni wasewase. Nodra lako yani ki valenivolavola me lai kerea mai ke rawa ni mai vakaitavi ena bogi nikua. Tou doka na veisureti, au kila ni veikacivi ni Kalou me mai wasea na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Macawa tiko ni veivakalotutaki na loma ni tabacakacaka. Ia da vakavinavinaka tiko ni veivakarautaki tiko na vosa ni Kalou vei keda. Ena ikarua ni bogi edaidai da rogoca tiko na itukutuku vinaka ni vosa ni Kalou ena macawa oqo. Au vakavinavinaka. Sinai na lomaqu ena vakavinavinaka. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni vaqo na irairai ni nomuni vosota na itikotiko, na itikotiko ni cakacaka, me da mai wasea kina na vosa ni Kalou ena loma ni macawa oqo. Au cavuta tiko kina na vakavinavinaka. Sa kauti au na sere, ke o qai lesu eke, a domo ni sere totoka e mai vakaukauwataki tale kina na noqu bula. Au sa rogo i vunau oti ena lotu na bogi nikua. A rauti au vakavinaka sara ga na qaqa ni sere ena kena rogorogo vinaka. Au lesu na bogi nikua, dua na ivunau levu au vakila niu voleka tiko ka ni tikotiko vakaturaga ni Kalou ena rogo vinaka ni sere. Kau vakaraica tiko ni ra tiko na agilosi ni Kalou ena noda mai lotu vata na bogi nikua. Me rawa niu na wasea tiko na itukutuku vinaka. A dau noqu itavi voli ena veitikotiko ni lotu meu lako kina, meu bau talanoataka tiko ga vakalekaleka na vanua ni veiqaravi au veiqaravi tiko kina. Au cavuta tiko ga na veika e laki lauti au ena veika e baleti keda ena itikotiko ni veivakadodonutaki. Au vakadewataka tiko, dua tani na tiko i na mataivalu, dua tani tale na vuravura. Ia, au vakavinavinaka ni vakarautaka na Kalou na veivanua duidui ni veiqaravi. Au cavuta tiko kina na vakavinavinaka vua na Kalou ni vaka qai titobu ka rabailevu tiko ga na noda vakila na vinaka ni Kalou ena wavoliti keda na bula leqa kei na veika duidui ena noda bula na veisiga. Na Ena siga nikua, ni yaco mai na siga nikua, na iwiliwili kece ni gone era tiko na veivakadodonutaki e 1824. Na iwiliwili na siga nikua, ni mai tauri na iwiliwili na siga nikua ni ra sa moce yani, 1824. Mai na 1824, e 1555 era lotu vaKarisito. Kena duidui ga, e 269 era sega ni lotu vaKarisito. Na yabaki ni bula levu duadua tiko i loma, na yabaki ni bula mai na 26 ki na 30, era le 330. Mai na 1824 na iwiliwili siga nikua, na kawa iTaukei e 1408. Baleta e wasea na 14 na yasana ena noda vanua. E wiliwili levu tiko na kawa iTaukei ena wiliwili ni gone era tiko i loma. Au vakananuma tiko ni na tiko tale ga e matada na macawa ni bula raraba. Da vakananuma tiko kina na veika raraba e baleti keda. Bogi edaidai, au nanuma meu wasea vei keda na lesoni oqo. Maciu 25, tikina rogo levu, na tikina au vinakata meu vakayagataka. Na ya na tikina e 35. Ni kau a via kana, ni a solia mai vei au na kakana. Au a via gunu, ka ni a vagunuvi au. Au a luvawale, ka ni a vakasulumi au. Au a tauvimate, ka ni a mai raici au. Au a tiko e vale ni veivesu, ka ni a lako mai vei au. Ni vosa vua ko ira na yalododonu, ka kaya na Turaga, keimami a raici kemuni ni naica ni kemuni a via kana ka vakani kemuni, se via gunu ka vagunuvi kemuni? Se keimami a raici kemuni ni naica ni kemuni a vulagi, kauti kemuni ki vale, luvawale ka vakasulumi kemuni? Se keimami a raici kemuni ni naica ni kemuni a tauvimate, tiko ena vale ni veivesu, ka lako vei kemuni? Tikina e 40. A koto kina na uto ni tukutuku, au nanuma meu wasea ena yakavi nikua vei keda. Ena qai vosa na Tui ka kaya vei ira, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ni kemuni a cakava vua e dua sa lalai vei ira na wekaqu oqo, ni a cakava vei au. Dua na taro au via taroga na bogi nikua. E tiko evei na Kalou eda qarava? Tiko evei na Kalou eda qarava tiko? Veiwasei tiko mai Qauia ena va na bogi. Au a kaya tiko kina ena dua na iwasewase mai Qauia. Ratou lai kerekere mai me vakarautaki keitou mada na lesoni ni cava, lesoni ni tubu vaya. Au wasea tiko vei ira, e tolu ga na tubu e dau vakabibitaka na lotu Wesele. Na tolu na tubu oqo. Na ka vakadau vakabibitaka o Jone Wesele ena loma ni lotu Wesele. Matai, na tubu vinaka vakayalo. Kena ikarua, na tubu ni wiliwili ni lewe ni lotu. Kena ikatolu, na tubu ni cakacaka. Okati kina na soli ka, na noda wasea ka matanataka yani na veika eda vakabauta. Ia vakatau ena vanua eda vakadabera kina vakavinaka na noda lotu ena ilakolako eda lako tiko kina. Dina na dua na tiki ni Vola Tabu ena Iperiu 4:12, kaya na vosa ni Kalou, ni sa bula na vosa ni Kalou ka kaukauwa, ka gata vakalevu, ka mudu na iseleu batirua. Dua na ka qai lewe na tikina. E suaka me wasea rua kina na lomamu vata kei na yalomu. A cava kena leqa ni rau veikabiti voli ga? Ni na kaukauwa ni vosa ni Kalou, au kila ni na cakacaka na loma ni macawa oqo. Ia ni dua na ka me vakidava na veisau ena bula ni tamata, koya na gata ni vosa ni Kalou oqo. Me wasea rua na ka oqo. Oqo na ka e dau vakaleqai keda tiko. Koya na dau kaya tiko sa, dou kakua ni vakavanutaka tiko na lotu. Kaya o Jisu, koya e dua e via muri au, kakua ni muria na lomana. Vosa ni Kalou e gata, qai suaka me wasea rua na ka. Soul is part of you, and spirit is part of you. E rau tiki ni nomu bula ruarua. Ia na vosa ni Kalou qai wasei rau. Kua ni o vakadabera na lotu ena lomamu. Kua ni o vakadabera na lotu ena lomamu. Baleta na lomada e okati kina na mind, vakasama, will, emotion. Kila ni so era toso wale ga ena emotion. Kila ni so era lotu vakavakasama wale ga. Gata, mudu na iseleu batirua me wasea kina na ka e lasu vata kei na ka e dina. Koya na bula dede kei na ka ena vakaiyacoyaco ga. Vakadabera, maroroi na ka talei ki na vanua maroroi. Dau maroroi vei na nomu ilavo, sega ni dau biuta vakasamusamu. Iko na maroroya na vanua maroroi. Taqomaki tu vakavinaka. Da vakadabera na noda vakabauta ki na vanua e rawa ni maroroi vakavinaka kina baleta ena tukuni keda. Vakananumi keda na bogi nikua. Au nuitaka e rawa ni da na yacova na lewe ni lotu, ni da raica ni sa wavoliti keda na leqa na gauna oqo. A curu doudou na leqa, loma ni vuvale, loma ni noda koro, e yavalati keda na veika eso. Ia au nuitaka bogi edaidai, au mai taroga tiko na tara vei keda, keda qai lesu. Vakavinavinaka ena ivunau e vakarautaki. O na rawa ni vakila na taro. Tiko e vei na Kalou eda qarava, tiko e vei? Lauti au na tikina. Ia na qai vosa na Tui ka kaya vei ira, au sa kaya vakaidina vei kemuni, ni kemuni a cakava vua e dua sa lalai vei ira na wekaqu oqo, ni sa cakava tiko vei au. Sa kauti koya sobu mai na Kalou vakaitamera kei na Kalou levu oqo, me mai tiki ni ka beci eda beca voli ga ena veisiga. Kaya o Jisu vei ira na iwase ni tamata era vakaraici koya ni sa kau cake, dou sa rai vagumatua i lomalagi ena vuku ni cava? Dua na itukutuku e vakauqeti kina na lomaqu meu kaya, kila na Kalou eda qarava tiko qo, sega ni Kalou ena gauna oqo, sa sega ni Kalou raici cake tiko vaqo. Sa Kalou raici sobu ena veika lalai eda dau vakabeca tu. De lakolako e wele na matada meda rai tiko ga ki cake, qai tubu ka buroro na leqa e yasana. Sa vaka e rau sega ni sota tiko na rai cake kei na levu ni leqa. Tiko e vei na Kalou? Ni vakayagataka e dua na vosa bibi na Kalou me vakatautauvatana kei na ka eda beca wale tu ga. A rairai gauna meda tu mada vakadua. Meda vakaraica na veika eda beca wale ga ena veigauna tabayabaki sa oti. Keu a sega ni dau vosa vei ira na luvequ meu vosa. Ke sega ni dau caka tiko na bose vakavuvale, me dua na bose vakavuvale. Kua ni qai laki tekivu tiko na bose, na bose vula vou. Bose tiko mai vale. Kua ni laki tekivu tiko na bose, na bose vakoro. A vale sega tiko ni bose. Dabe mada. So na veika lalai eda dau vakabeca. Au dau kaya tiko na itikotiko ni veivakadodonutaki. Na veisusu vakavo mai vale, na koro, na lotu. E maroroi tu na veivakadodonutaki ena gauna oqo. A rairai gauna meda matanataka na rarama ni noda vakabauta na Kalou. Tiko e vei na Kalou? Au vakananuma, dua na nona vosa e dua na italatala. E kaya o koya na nona isoqosoqo lotu me sa sogo mada na lotu na veisiga Tabu. Me ra lako me ra tukuni Jisu yani ki na veivanua eso. A ra kua ni lako mai valenilotu na tamata. Ni lako mada yani ki na vei, so era tiko leqa ya, ra lai sikoli. Kaya o Pastor Larry Osborne, koya na senior pastor ni dua na itikotiko ni lotu ya. Our weekly service project and our weekend of service is simply one more way to help our members understand the church is what we are and not something we just go to. Ka via kaya tiko vei ira na tamata. What we tell people is, this week, we are going to be the church instead of going to church. Tiko e vei na Kalou? Au kila ni taro yaga ya o ni na qai kauta tiko. Kauta na karua ni bogi nikua. Tiko e vei na Kalou? Tiko e vei? Tiko e vei? Rogoca na ka au via kaya vei kemuni. Kila na Kalou eda qarava tiko qo. Kaya o Jisu vua na yalewa ni Samaria, Kalou qo sa sega ni Kalou ni cabeti. Tiko i ke. Yalewa, vakadinata noqu vosa. Na yaco mai na gauna dou na sega ni cabe. Ke mai Jerusalemi e yalo na Kalou. O ira sa lotu vua me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Vakadabera na lotu ena vanua dodonu. Au raica ni o na qai kauwaitaka na veika lalai era tu a vuli tiko tu. A ni kena gauna oqo. Kena gauna oqo sa kena gauna dina. Na nona kaya tiko na talatala ni soqosoqo lotu ya. Lauti tiko na nona vosa ni wilika tiko na nona itukutuku. Au vakananuma sara tiko na veika e baleti keda, kei na rarama ni noqu vakabauta, na rarama ni nona, Wasea tiko na vosa ni Kalou. O keda ga meda lutu. Instead of going to church, we are the church. A dina na ka e tukuna o Jisu, kemudou na rarama kei vuravura. E caka vakacava yani, o koya ga na rarama. Ia ni da sa vakararamataki, eda sa rarama. Kemudou na masima kei vuravura, we are the church. A rairai gauna meda tukunikataka na noda itovo. Talei vei au na vosa ni Kalou e rogo na bogi nikua. Ni kau a viakana ni a solia vei au na kakana. Dua na ka e caka ena loma ni siti o Suva, ni dua na itikotiko ni lotu e Suva, me sa ra vakasaqarai na ivavakoso me ra sa soli kakana yani vei ira na gone ra wavoki tu ena loma ni koro levu. Koya, na cava na ibalebale soli kakana e ke? Au vakananumi keda. Au wasea tiko vua na dua na itokani talatala. Sega ni rawa ni o vakania na leqa, ena qai levu tale na leqa. Ia cava ga na ibalebale ni vakasama ni veivakani e ke? Kila ni so era waloloi tu. Kila ni so era waloloi, era via kania tu na ivalavala dodonu, era sega ni vakamamautaki kina. Kalougata o ira sa via kania na ivalavala dodonu ni ra na vakamamautaki. Ena cava? E kana ena ivalavala, kana ena itovo, kana ena ivakarau. Ya na keda. Kaya o Jisu, a qau kakana meu cakava na loma i Tamaqu, koya ka talai au mai. Eda cakava tiko li me ra mamau kina o ira era waloloi? Mate e wavoliti keda tu qo na mate, sa bueraka tu na noda vanua ena gauna qo. Na mate ga vakayalo. Mate ga vakayalo. Au sega ni cavuta tiko i ke e dua na kuro tavioka. Baleta o keda ga eda wasea na ka eda sa mamau kina. Wasea. Wasea. Kua ni da kana cuvacuva ga e nanuma ni da sa mamau, me da sega ni raica ni so era via kana tale. Wasea na vinaka ni Kalou. Wasea na vinaka ni Kalou. Kila na gauna o na sega ni wasea kina na vinaka ni Kalou, ena cala tale na ka o na wasea. Ni vosota na veiwekani, au vakananuma tiko na itukutuku ya vei keda. Kaya na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Au a viakana ni a solia vei au na kakana. Kila ni so era mamau, era vakasinaiti. Ni o kidavaki ira ena marau, vakasalataki ira ena ivakasala donu. Au a via gunu ka ni a vagunuvi au. Era karamaca tu. Era sega ni sotavi me ra raica na cava na bula, me ra sauma na bula. Ko na taro levu ya ni gauna oqo. Au nuitaka, au vakavinavinaka ni dua tu na sala e vakarautaki keda na Kalou ni oti na veivakalotutaki me da veivakalotutaki. Ni oti na noda rogo ivunau me da wasea na itukutuku vinaka. Ya na ka me da sa cakava. Ni oti na noda vakarautaki, ia me da veivakarautaki i vale. Na dinau levu e tu ena gauna oqo, na dinau ga ni noda vuvale. Kemuni na wekaqu ena bogi edaidai, kaya na vosa ni Kalou. Ni kau a vulagi, ni a kauti au ki vale. Kila na noda vosa, vakavaletaka na tamata. O kaya, yadra vinaka, bula vinaka ena marau. Qai hug-taka na nomu itokani, vinaka vakalevu, vakaukauwa tiko. Ni o cavuta ya ena dua na mataka ni lako tiko e dua me lai cakacaka, iko sega ni kila na ka e sotavi koya. E, me sa buli cake tale mai vei keda na itovo ni noda veimaroroi, veikauwaitaki, vosa vinaka. Dua na ka ya e cakacaka na keda maliwa. Noda vosa na tamata lotu e vakavaletaka tiko ga na tamata. Au a vulagi, ni a kauti au ki vale. Au a luvawale, ni a vakasulumi au. E dua na noqu pusi lailai, yacana o Jinja, ragone. Au a kauta mai Korovou. Au lai sivi siko yani ena veivuvale ena bareki. Vakarau sara me keitou lotu, qai ra lade mai vaqo na rika mai na luve ni pusi lalai. Ena vanua keitou lotu kina. E lade sara ga mai vei au dua na pusi rairai vinaka, kala yellow ra mai. Au rogoca ga e toki ni vale ni sa kacivi koya tiko. Jinja. Au sa kaya, Jinja sara ga me sa kau i turaga. Ia na mataka nikua, keirau katalau tiko kei Rajini, au sa raica sa sili o Jinja. Ia koya, ira na pusi ra mani sega ni dau sili me vaka tale na manumanu tale eso. O ira ra dau samaki ira ga ena yamedra. Oti au kaya sara tiko vaqo vei Rajini, isa, au sega ni sa raica tale e dua na manumanu me samaki koya ga ena yamena. Vakaevei na yameda, e? Vakaevei na yameda o keda? E samaka na tamata, e vakavaletaka na tamata, maroroya na tamata. Ia da bolei tu. Au a kaya, sega ni dua tale na manumanu au raica ni dau vaqo, koli eda, au raica ni qalo i wai. Sega ni dau raica vakadua na pusi me se qalo i wai. Koya baleta tau na uca, na vivivale, dau drotaka o koya na uca kei na wai. Dau caka toka na usava motoka tiko. Me cawiri mai o koya ni tiko na ruku ni motoka ni rogoca ga na wai, a sa cicivale. Mataka nikua ni keirau katalau tiko, au sa raica ni sa tekivu sili o koya na deli ni teveli. Me vakasilimi koya ga na yamena ni dramica tiko na yagona, na vutina. E yaco i yavana. Au qai raica, raica toka. Koya na dramica vakacava na matana? Koya dramica ga na ligana, cakava vaqo e matana. Sa dua na manumanu matai na vakasilimi koya. Au kaya vaqo, isa, raica na gacagaca ni nona vakasavasavataki koya. E cakava tiko ga i yamena. Au taroga na taro ya mataka nikua. Isa, vakacava tu na yameda na tamata lotu? Eda veimaroroi tiko li? Se da basuraki vale tiko ga vei ira na wekada da lewe ni lotu vata? Au vakananumi keda na itukutuku. Niu a vulagi, o a kauti au ki vale. Vaka na vosa nikua, eda sa biuta na tamata ki tuba, eda sega ni maroroya. Tolu na tubu ena loma ni lotu. Sa tubu vakayalo, tubu na iwiliwili ni lotu. Sa oti qai tubu ena cakacaka, na noda matanataka na itovo vakayalo ena noda bula ena veisiga. Qai kaya o Jisu ni cava toka na itukutuku qo. Qai tarogi koya, o a tu mai valevesu ni naica, o a tauvimate ni naica? O Jisu, veika dou sa cakava vei ira sa lalai qo, ni a sa cakava tiko vei au. A yawa na Kalou me vagolei keda ki na ka eda beca wale ga ena veisiga. A sega ni Kalou e raici cake ki na ulunivanua, sa vakavulici oti na marama ya. Ena yaco mai na gauna, yalewa, dou na sega ni qaravi Tamada na ulunivanua oqo. Dua na ulunivanua vou me maroroi kina na lotu e yalomu. Maroroi kina na nomu vakabauta e yalomu, baleta ena qai kauwaitaka na veika lalai era tu a voliti keda. Kila o ira sega ni dau kauwaitaka na ka lalai, ira se ra bera ni lotu. Dua e sa kauwaitaka na veika lalai, e vakaraitaki ni sa matua mai vakayalo na nona veiwekani vata kei na Kalou. Veika dou sa cakava vei ira lalai qo, sa cakava tiko vei au. Kalou cecere mai lomalagi. Kila na noda bula me noda vosa, noda itovo, e vakaisulutaka na Tamada. Na kaya na Same 103, ni na Kalou ni sa cecere, ni sa vakaisulu ena vakarokoroko kei na ka vakaturaga. Ya na Kalou ka da qarava tiko. E tiko i vei na Kalou ya? E tiko i vei na Kalou ka vakaisulu ena vakarokoroko kei na ka vakaturaga? Taro ni gauna oqo me baleta na noda bula, noda veimaliwai, buli cake tale e dua na ivavakoso qaqa ni noda veimaroroi ka da lako vata. Lako vata. Oti e dua na veivakalotutaki, me da veivakalotutaki. Ya na itukutuku bibi na bogi nikua. Isulu ya sa luvati oti tu mai na ibulubulu lala. Mo vakaisulu kina, au vakaisulu kina. Ya nakita na Kalou me luvata mai me maroroi kina na noda luvawale. Au nuitaka ni na dresuka, dua na dau veikacivi dau caka tiko mai vei keitou mai cake. Malo vata, na malo na isulu ni qase e liu. Dua na veikacivi ya, da tiko mai cake. Era dau talanoataka na italanoa ya, baleta O koya vakamalo tiko, a tikica vakalailai na nona malo me vakamalotaki tale ga kina o koya sega ni vakamalo tu. Koya rau veidresu malo me rau veimaroroi luvawale kina. I vei? I vei? I vei na veimaroroi ni gauna oqo? Au sega ni lako mai nikua meu kauti keda ki na dua na lomalagi vou. Lomalagi sa kaya oti na Kalou, kua ni rai cake, rai sobu. Veika dou sa cakava vei ira na lalai qo, dou sa cakava tiko vei au. Au sega ni mai vunautaka e dua na lomalagi vou. Lomalagi vakatamata ni bula nei Jisu, oya me da cakava. Noda veimaroroi, noda veiuasiviti na veivakarokorokotaki. Ia na tiki ni noda bula, ra kaya na vakacabe lotu mai na noda vanua, keimami qai kau lotu yani Viti, sa rarama oti tu mai o Viti. Ia na noda itovo. Au nuitaka, tovo vakatama, vakatina, na itovo ni noda vanua, maroroya. Ke o lako mai na vanua ni cakacaka, maroroya. Qori na isulu a vakasulumi keda kina na Kalou, na veikauwaitaki kei na veimaroroi. Ia sa luvata oti mai na isulu me maroroi kina na noda luvawale. Ia na ka e cakava na Kalou ena keda maliwa. Ke vagolei keda ki na veika e beci tu ga, sa rairai kena gauna oqo me da kalawa yani, tayabetaka na noda vakararamataki kei na veika dina e baleti keda. Niu vosa tiko na bogi nikua na rarama ni vosa ni Kalou, rai ki vale, raici iko, raica nomu veiwekani, raica me vinaka. Me kua ni lako siviti keda e dua na macawa, so na dinau sega ni se bokoci rawa, e se tu ga na keda maliwa. Ia au vakavinavinaka na bogi nikua. E koya na itukutuku e kau mai na itikotiko ni veivakadodonutaki, baleta itikotiko ni veivakadodonutaki era tu kina na mavoa. Mavoa ya, tekivu kacabote ena vakasama au kaya tiko kina. Ia sa tekivu tara veiwekani mai na veivakadodonutaki vei ira na veikorokoro me ra veiciqomi, me ra maroroi ira na luvedra, na tamadra. Au vakanuinui tu ni na vukei keda na noda bula vakayalo ena bogi edaidai na rarama ni tukutuku ya. Tiko e vei na Kalou? Ke o sa raica rawa ni oti na veivakalotutaki qo, iko e dua na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, solisoli, kalougata ni o sa raica rawa na vanua e tiko kina na Kalou. Kua ni dau vakaweleweletaka na so na ka beci ya. So na ka beci ya. Ra gone, na vuli, so na gauna da dau vakawelewele, da dau weletaka sara ga na ka lalai vaya. Kila na ka lalai vaya e tu kina na inaki ni Kalou vakaukauwa, tomika cake mai ya. Cakava mo kalougata kina. Ya so na itukutuku dina. Veika dredre o a voliti keda tu, kila na veika lalai ya kei na veika dredre ya, heartbeat ni Kalou e tu kina. Lako, lako. Veika dou sa cakava vei ira na lalai qo, dou sa cakava tiko vei au. Sa vakanuinui ni rawa ni dua na ka e rawa ni da cakava rawa vua na Kalou ni oti na macawa oqo. Vakalougatataki keda na Kalou, rarama na nona vosa ena bogi edaidai. Turaga, neimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni sa rairai mai vei keimami mo ni tukuna vei keimami. E keimami rai sobu ka raica na veika lalai era tu a voliti keimami. Ia sa levu oti vei kemuni. So na gauna e ka beci e matai keimami, e mai lomalagi, era ka bibi na veika me dau nanumi. Ka ra cau me keimami vinaka kina kei ira neimami kawa era muri mai. Kemuni na Kalou, vukei keimami. A bibi me keimami vakananuma na gauna keimami dau kakua ni guilecava, na gauna ni lotu e vale, gauna ni dabe vata, veitokani vata. Veika lalai ya na Kalou, tu kina na nomuni inaki me keimami kalougata kina ni lakolako oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, a voliti keimami tu. O ira era via kana, o ira era via sotavi vakayalo. Ni yalololoma na Kalou, bulia na ivavakoso qaqa ena Bua, o ira ivavakoso veimaroroi, ka ra veimaroroi, kauti ira ki na loma ni nodra vale ni yalovinaka. O ira era sotava tu na veika dredre na gauna oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, neimami vosa, neimami itovo, vakavui keimami tale mada me buli kina e dua na ivavakoso qaqa o ni marautaka na Kalou. Vinaka vakalevu na bogi edaidai o ni vosa tiko vei keimami, vakanuinui o ni na vakavuqataka na veika vinaka ki na neimami bula. Au sa na masu, sa cabo na nomuni serau, sa masu ga ni vakavinavinaka nomuni vosa ni sa tala na bogi qo. A cuva masu ena vukumuni Jisu na iVakabula.